Nou isi Maison du Peuple, kot nou'n koz avek ansyen Prezidan Danny Faure, plis ki 2 semenn apre ki'n sorti State House. Lo kwa ki i pe fer aprezan, son nouvo biro konman ansyen Prezidan, lo tranzisyon e osi en pti gin lo son lavi prive. Prezidan, i annan apepre 2 semenn ki ou nepli State House konman Prezidan pei. Ki mannyer lavi pe tret ou la? Toulezour, ler mon leve, mon mazin Sesel en kantite. Me mon osi konnen ki mon napa responsabilite. E toulezour en nouvo zour pour mwan, dan mon prop refleksyon, pour mon kapab reviv ankor mon prop lavi. Se sa lafason mon pe pran sa lavi. E ler ou nonm ed Sesel, sa lot kestyon i antre, Commonwealth in felisit ou, SADC osi, mon mazinen in felisit ou, ou mazinen ou annan en rol, kot, ki mannyer ou kapab ed Sesel lo kote enternasyonal? Non, mon krwar toulede lorganizasyon enternasyonal, zot in rekonnet travay ki mon'n fer pour Sesel. Akoz travay mon pa'n fer pour mwan. Mon'n fer travay pour Sesel e pep Seselwa. E mon kontan ki zot in rekonnet sa. Akoz ler zot rekonnet sa, zot osi pe rekonnet ki Sesel ti lo en bon semen. E mon panse ki bann dirizan dan SADC e dan Commonwealth, zot konnen ki mon la, mon disponib, okenn led, okenn konsey, parey toultan mon dir, mon pou pare pour mon partaz avek bann dirizan dan Commonwealth, bann dirizan dan SADC, e nenport dirizan ki bezwen mon konsey e mon advice. Le 25 Oktob, letan ou'n konnen ouswa ou'n realize ki LDS pe al pran de tyer dan Lasanble e i pe al pran prezidansyel osi, ki ti ou reaksyon? Fransman dir ou, ou konnen nou'n fer kanpanny, e mon tim nou'n fer kanpanny prop. Nou mesaz ti kler, e ler ou ganny rezilta, ou dezapwente. Me pandan 4 an ki mon'n prezidan, mon'n aprann pour mon kapab resevwar bon nouvel e move nouvel. E sa enn la, mon'n resevwar li konman volonte lepep. Se sa lafason ki mon ti resevwar sa nouvel. Mon dir, OK, Danny, malgre ou zefor pour dir avek Sesel ki nou dan bann gran moman difikilte, ki nou bezwen koste, lepep i dir ki nou kapab koste dan en lot fason. Nou bezwen sanzman gouvernman. E mon satisfaksyon, ler mon pe koze ozordi, koste pour Sesel pou pli relevan dan sa 5 an ki nou pou viv nou tou, pou pli relevan. Dimoun pou realize akoz Danny ti pe dir zot annou koste. Ansyen Prezidan James Michel, nou pa'n tann li fer okenn ankourazman pour ou pandan eleksyon, menm pandan kanpanny. Ki zot relasyon politik zot de? Mon pa le koz lo ansyen Prezidan James Michel. E se en desizyon ki mon'n pran, se pa koz lo li. I son desizyon ki'n fer. Mon krwar dimoun i ava ziz li. E an sa ki konsern mwan, lavi i kontinyen. La larepons ki mon anvi donn. Keski pou mank ou le plis dan ou lofis prezidan? Sa lannen pou fer 22 an depi mon'n manm cabinet. Mon ti antre cabinet tre zenn. Donk, 22 an, 22 lannen sistematik, mon annan responsabilite. E dan en fason, mon ganny kondisyonnen pour mon travay lo en nivo pli o. E mon krwar ou pa ganny sa dan en zour. In vin atraver 22 an. Donk, lafason mon panse, lafason ki mon ariv lo en desizyon. Donk, mon nepli annan bann dosye. Napa bann dosye enportan. Donk, mon pou bezwen servi sa ki mon'n aprann, lafason ki mon lespri i fonksyonnen, prepar li pour mon kapab regard lemonn. E mon krwar mon pou la, pa zis pour ed Sesel, me mon anvi servi mon konesans, mon kapasite pour mon met li o servis lezot pep, lezot lorganizasyon, lemonn. Parti in al dan lopozisyon, ki mannyer ou pe war sa 5 an parti dan lopozisyon? Dernyen fwa ki parti ti perdi en eleksyon, ti apepre 45 an pase. E depi ki nou'n retourn dan miltiparti, zanmen parti in perdi en eleksyon. Donk, mon demande e mon rekomann avek parti ki i fer sa prosesis. I analize, i pran letan pour reflesir, me osi parti osi bezwen realis. Parey mon'n toultan en realis e pragmatik, e nou bezwen rekonnet ki lepep in deside. E mwan toultan mon'n dir, ler mon ti prezidan, ki ler lepep i fer son desizyon, nou aksepte son desizyon e nou respekte sa desizyon. E United Seychelles i en lafors. Mon ti ganny 28 000 voter ki ti vot pour mwan. Donk, zot ti war dan mwan kalite, serten kalite, serten valer. E mon osi kapab dir zot in war dan mwan lafason ki mon'n performen. Me sa rezilta eleksyon, i pa ti lo mon performans. Sa eleksyon pa ti, napa nanryen pour fer lo mon record. Sa eleksyon ti vreman en referendum lo lepase United Seychelles. E nou bezwen aksepte ki nou'n fer 43 an dan pouvwar, e mon'n fer 4 an. Donk, ler mon dir mon'n fer 4 an, dimoun i dir, be, nepli 4 an, akoz ou osi ou dan sa parti ki'n fer 43 an. E son moman in arive pour en lot vini. E mwan, mon realis, mon pragmatik. E pep Seselwa, i ava viv pour war ki mannyer sa 5 an i ete. Pep Seselwa, i ava viv pour war ki savedir sanzman. E mon krwar i enportan sa dan lavi en pep, pour li kapab vreman ranforsi lademokrasi. E mwan, mon pli gran swe, se ki tou keksoz ki nou fer, nou bezwen fer li dan en klima stabilite e lape. E anmenmtan nou ranforsi nou demokrasi. Ou'n nonm lepase, eski ou krwar i annan desizyon ki ou'n pran, tel ki etabli TRNUC, in fer sorti bann keksoz ki'n pase dan lepase ki'n kapab fer parti perdi sa eleksyon? Mon pa pou al koz lo akoz ki parti in perdi eleksyon. Mon pou dir ki ler mon ti prezidan, ti annan bann desizyon enportan ki mon ti bezwen pran dan laliny pour nou kapab anmenn rekonsilyasyon nasyonal. E otomatikman, i annan son bann lefe. E mon aksepte sa, mwan, konman en dirizan. Mon aksepte. E listwar i ava ziz mwan lo sa bann desizyon. Me mon ti pe regard Sesel, e mon ti pe regard linite nasyonal, e mon ti pe sers pour rekonsilye nou pep. E si rezilta eleksyon in ganny determinen lo la, bann istoryen e bann political scientists, zot ava analize. Me mon kler dan mon konviksyon ki tou desizyon ki mon'n pran konman Prezidan, mon ti pran li dan lentere pour nou anmenn rekonsilyasyon, pour nou anmenn sa linite nasyonal ki toulezour, tou moman, mon koz lo la. Ki mannyer ou vwar sa tranzisyon e kel rol ou'n zwe dan sa tranzisyon? Mon rol ki mon'n zwe, mon'n zwe li pour loner Sesel. Akoz i fer premye fwa ki arive dan listwar politik pei. Kot en parti in la o pouvwar, i perdi eleksyon, e i sed laplas, e i fer sir ki son oponan, e dan sa ka, Prezidan Ramkalawan, i vin Prezidan, i assume son responsabilite, kot mwan, Prezidan ki pe sorti, donn li tou sipor e donn li tou bann brief pandan sa 5 zour, e nou'n annan en tranzisyon pasifik, deroule dan lape e stabilite. Mon'n zwe en rol, mon'n fer mon kontribisyon. Mon'n toultan dir ki Sesel i pli gran ki nou tou. E mon anvi demontre ki en dirizan i ganny defet, me i bezwen annan en respe lo bann valer e prensip lademokrasi. E mwan, mon koz lo la, pa zis Sesel, me dan tou bann forum enternasyonal, lo bann prensip demokratik. E mon krwar aksepte rezilta i enn bann valer enportan nou demokrasi. E mon bezwen fer li koumsa, akoz mon krwar ladan, mon annan konviksyon ladan, ki Sesel i bezwen annan lape, i bezwen annan sa stabilite. E mon'n fer tou dan 5 zour pour mwan asiz avek Prezidan Ramkalawan, pour mwan kapab fer sa ki nou apel en handing over dan en fason profesyonnel. E mon tre satisfe ki sa prosesis handing over in al tre byen. Depi lafors sekirite, lapolis, SPDF, lentelizans, ladministrasyon, President's Office, tou keksoz in ganny eksplike tre, tre byen. E mon tre kontan lafason ki sa in ganny fer. E ozordi, dan lemonn, dimoun pe koz lo lafason ki nou de, Prezidan Ramkalawan, nou'n kapab fer sa parkour pandan sa semenn, kot vreman nou'n met Sesel premye, avan nou prop lentere personnel. E mon swet Prezidan Ramkalawan e son kabine tou kouraz e tou de bon. Mon konnen pou annan en kantite defi e mon konnen pou annan en kantite dosye ekstreman difisil. E konman en prezidan sortan, vwala mon swe pour nouvo prezidan e son tim. Ou'n dir ki ou pare pour travay avek nouvo gouvernman, ki mannyer ou pou fer sa? Nou demokrasi bezwen evolye. E ler mon ti prezidan, lepep Seselwa i rapel tre byen ki mon'n koz lo bann senbol Leta. Par egzanp, mon'n toultan pronons lo sa ki nou apel laprezidans. Mon'n toultan dir ki fodre annan en respe pour laprezidans. E mon swete ki dan sa 5 an ki devan nou, pep Seselwa i ava konpran e zot ava grandi pour aprann ki mannyer nou bezwen respekte laprezidans. I pa kestyon lekel ki dan laprezidans, me laprezidans se en senbol enportan. E ler ou ariv laba, ki ou konnen ki savedir laprezidans. Ler ou deor, ou pa vreman konnen. E ozordi, lepep i bezwen kontan ki ou annan en dimoun ki ti laba e ni pli laba. E sa se mwan, Danny Faure. E mon pou en lavwa for pour nou kapab enkilke, edike, enform lepep Seselwa lo lenportans laprezidans. Donk, mwan avek Prezidan Ramkalawan, nou'n tonm dakor ki ler dimoun in servi dan lofis pli o dan pei, savedir lofis Prezidan, ler i sorti, nou bezwen kree en lofis pour ansyen Prezidan. Akoz sa i enportan pour nou demokrasi. E sa lofis, enn fwa i ganny kree, i ava ganny siporte par Leta, i ava annan de trwa bann dimoun ki travay dan sa biro, e Prezidan li, i pa ganny okenn saler avek Leta. An liny avek Konstitisyon, en former president, e dan sa ka mwan, mon kapab zwir mon pansyon parey Konstitisyon i demann mwan. Me anmenmtan, mon pou servi lofis Laprezidans pour mwan kontinyen fer travay pour Sesel. E ler mon dir fer travay pour Sesel, dan mon lanaliz, se ki ou regard bann risk. Dan lavi, i annan bann risk, nou apel sa bann risk ki ba, bann risk ki milye, apre i annan bann risk ki o. E mwan, mon pou antre dan bann risk ki o, ki napa nanryen pour fer avek gouvernman. I annan pour fer avek bann lafors eksteryer ki nou pa kontrol. Par egzanp, ozordi nou pe koz lo COVID, me pli gran risk pour limanite ozordi, sanzman klimatik, bann problenm lanvironnman. E sa i enn bann keksoz ki pandan 4 an, mon'n koz en kantite konman Prezidan, mon'n etabli kontak avek plizyer lorganizasyon enternasyonal, e mon'n dir avek Prezidan Ramkalawan, sa i enn bann tenm ki mon pou travay pour Sesel, akoz mon war en kantite risk lo pti Sesel. E i enportan ki nou kontinyen fer en lalyans pour nou kapab ganny bann dirizan lemonn pour konpran ki bann pti pei parey Sesel, nou dan en gran risk si lemonn pa fer nanryen. Si nou reste parey nou ete, sa pei i annan bann gran risk. OK? E pli gran risk pour tous zenerasyon ki pe leve. E dan mon parkour dan lemonn, dan mon diskisyon dan lemonn, mon'n vwar ki sa i bann keksoz ki nou bezwen kontinyen fer travay. Dezyenmman, losean. Nou'n travay bokou lo losean. E enn bann keksoz ki mon pe pouse, mon pe dir ki Sesel i en, nou apel sa en ocean state. I pa zis nou tipti, me sa grander losean. E sa grander losean, i enportan ki lemonn, bann dirizan lemonn, i bezwen kapab pa vwar Sesel zis konman 115 zil dan Losean Endyen. Me bezwen rekonnet ki sa losean i enportan pour sirvivans sa 115 zil ki nou annan, me osi nou losean. Donk, i ava en travay enportan pour mon kontinyen fer lo la. Trwazyenm, Leta. Ler ou en sef deta, ou'n fer kantite travay pour Leta Sesel. E mon krwar i annan lespas pour mon kontinyen ed Sesel kot bann serten size enportan, ler mwan mon krwar ki nou bezwen fer plis, mon pou disponib pour sa. E lanmenm la, kot Prezidan Ramkalawan i dir ki si zanmen i ganny en lenvitasyon konman sef deta, e mon krwar i enportan. En prezidan, ler en prezidan i annan trwa keksoz, i met trwa sapo. I sef deta, i prezidan, savedir i ansarz ladministrasyon, e osi i sef lafors defans. Donk en prezidan i annan trwa sapo. OK? Mwan, mon pa pou enterfer dan travay ki Prezidan Ramkalawan i fer konman sef son gouvernman. Mon pa pou enterfer. OK? Mon pou respekte bann desizyon ki zot pran. Mon pa pou undermine. En former president, dan mon lespri, i pa devret enterfer dan travay ki en lot prezidan elekte i fer. Me kot bann size Sesel i konsernen, bann size kot Leta Sesel i konsernen, i annan en plas, i annan en rol pour mwan zwe. Apre, i ava annan bann rol sosyete. Nou annan en kantite bann problenm sosyete. E mon krwar serten bann size enportan pour sosyete, mon ankor pe reflesir lo la. Donk, mon lofis pou travay trwa travay pour Sesel, travay pour Leta Sesel, e pour travay pour sosyete Sesel. Vwala travay ki mon war mon pou kontinyen donn koudmen, akoz mon ankor krwar, menm si mon'n sorti State House, mon ankor krwar e mon ankor annan sa konviksyon ki Sesel pou reste touzour pli gran ki nou tou. I annan deza enn ki lo latab ki finn ariv kot ou, zisteman, konsernan sosyete? Pa ankor, mon krwar dimoun pe esper mon biro ganny kree. Me si i annan en dosye ki mon ti a kontan travay lo la, se vreman sa sanzman dan lifestyle ki pe enpakte lo nou dan en fason negatif, en. E mon krwar sa i en travay ki nou bezwen fer avek bann lorganizasyon. E sirtou avek bann lazenes ki pe monte. Ou'n nonm sanzman klima, Biden pa ankor ganny elekte, me selman i paret ki pou ganny elekte, i pou fer Lanmerik retourn dan protokol Paris pour kapab ed lanvironnman. Ki mannyer ou pe vwar sa desizyon? Mon war sa konman en bon devlopman. 4 an, lemonn in soufer de fason. Nou apel sa politik multilateralism in ganny vreman enpakte severman. E pou pran en pe letan pour nou kapab retabli sa atraver Nasyon Ini. E tou bann demars ki bann pei ti pe fer an sa ki konsern protokol ki lemonn ti sinyen, an sa ki konsern sanzman klimatik, en kantite kestyon in ganny demande, e mon krwar nou bezwen met nou pare pour sa prosen 4 an pour nou kapab refer. Parey nou dir, rebuild, rekonstri sa bann relasyon ki'n ganny perdi, e mon krwar sa i pou dan lentere Sesel. Me sa ki nou bezwen, nou bezwen bann desizyon. Nou bezwen bann desizyon bann pouvwar for dan lemonn pour kapab konpran douler bann pti pei parey Sesel, bann pti pei dan Pasifik, bann pti pei dan Caribbean ki pe soufer avek sanzman klima. Ki mannyer ou pe al kontinyen sa travay, ou pe reste dan US? Mon en manm United Seychelles. Mon ti en kandida United Seychelles. Mon respekte Konstitisyon United Seychelles. E United Seychelles i bezwen fer son prop evalyasyon. E mwan, sa ki mon kapab dir avek tou bann siporter, e sirtou sa 28 000 siporter ki ti vot pour mwan, mon anvi dir zot ki Danny i reste en manm United Seychelles. E bann diskisyon ki United Seychelles pe fer, zot ava ganny sans diskit avek mwan. E mwan, mon ava donn zot mon advice parey toultan ler zot vin kot mwan. Mon'n aprann ki US zot pe al fer zot bann prosedir pour elekte zot bann dirizan. Eski ou pou debout pour enn sa bann pos dan parti US? Bon, parey mon'n dir, i enportan ki tou dimoun i pas atraver sa prosesis. E sa prosesis refleksyon i bezwen ganny fer tre, tre byen. E mon krwar napa nesesite pour dimoun pran bann desizyon an tayan. I enportan ki nou reflesir, e mon krwar rezilta in enpakte bokou lo nou bann siporter, in kree osi en gran lenpak lo nou bann dirizan ki dan United Seychelles. Me selman United Seychelles kapab kont lo mwan konman en dirizan pragmatik, realis, ki pou toultan la, pare pour donn bann gidans a parti. Me sa ki mwan mon krwar ladan, se moman in arive pour ki nou annan en renouvleman dan direksyon bann leaders ki diriz United Seychelles. E rezilta eleksyon osi pe demann sa. Mon krwar ki nou'n envestir en kantite dan formasyon. E mon rapel, ler mon ti retournen sorti training deor, mon ti ede prepar en nouvo kad dan parti. E ki sa bann kad ki mon ti prepare, zot in pran responsabilite dan Lasanble Nasyonal, dan gouvernman. E mon pare pour mon ed parti pour nou prepar en nouvo zenerasyon bann kad. Fodre pa ki nou krwar ki toultan nou la. Fodre pa ki nou krwar lo la. Mwan enn bann dimoun ki pa krwar ladan. Mwan, mon krwar ki ou sans i vini, ou fer sa ki neseser pour fer, ou sorti, ou kontribye, me you don't hang on to power. E mwan, bann dimoun ki'n toultan krwar ladan. Konman parti lopozisyon, ki stratezi pour United Seychelles? United Seychelles i ava desid ki son stratezi. Mon krwar nou devret annan konfyans dan sa tim ki United Seychelles in met dan Lasanble Nasyonal. E mon krwar zot ava adopte en stratezi neseser. Me mon advice mwan se nou bezwen en lopozisyon ki konstriktif. En lopozisyon ki kritik de fason konstriktif. Avek bi fer sir ki gouvernman i ganny mete anba bann checks, parey nou pe dir. Me anmenmtan, i en lopozisyon ki tenir vreman for lo bann prensip ki United Seychelles i annan. E mon annan lespwar ki United Seychelles dan lopozisyon i ava fer sa travay dan lentere Sesel. Eski nou kapab koz en pti git ou lavi prive? A wi, wi, mon tre kontan. Mon krwar zot tou zot pe koz lo la. Parey zot konnen, i annan 4 an depi ler mon'n divorse. E mon annan en dimoun ki mon kontan, mon toultan dir i en sekre. E mon krwar la, mon annan plis letan. Mon annan plis letan pour li. Mon'n sakrifye bokou. Mon annan plis letan pour li. E wi, mon kontan. Sa foto ki nou'n vwar lo Facebook, i veridik? Mon krwar, esper mon met mon portre, mon en dimoun ki mon kontan e mon happy. Eski ou pans, petet dan 5 an, reprezant ou lekor dan eleksyon prezidansyel? Mon fek sorti State House 2 semenn. Les mwan espire, les mwan enjoy life, les mwan reflesir, e nou ava adres sa kestyon pli tar. Sa ti nou konversasyon avek ansyen Prezidan Danny Faure. Mersi pour swiv.